Buenos días, Slindy. ¿Será que me puedes ayudar con una tarea? Es una entrevista. Yo te las haría las preguntas en español y usted me las responde en quichua. Buenos días, señorita Ligia. Kay preguntawara ñuka respondingarushkani. Ñukanchik shimipiqa alli punlla nishami saludanchik awkikunara, maykan mashikunaras, alli chishi, alli tuta, ñukanchik saludoman alli alli mashka rimanka kay runapura, may awkikunandi, may amigoskunandi, ashkata. ¿Crees tú que existan diferencias entre los tipos de saludos, pongamos, entre un amigo, entre una reunión de amigos y entre una reunión formal? Ari, ñukanchik amigo y saludana tunu shimipiqa shinami. Alli punlla awkikuna nisha saludan ñukanchik shimipi. Randiqa mashti may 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 autoridadkunay rimana ashkayqa rimanchik. Alli alli punlla autoridades nish ñukanchik shimipi shina apanashkanchik mashima, o sea, indígena runakuna cuenta manchu ñukanchikqa shuk comunidad manchik ñukanchik wankurisha kawsashkanchik entre nacionalidades o como mestizos también, pero ñukanchik shimipiqa allimi kan rimana shina shutipi. ¿Qué importancia cultural tienen los saludos y las despedidas en su comunidad? Ñukanchik chibi rimanchik ñuka importancia nipiqa ñukanchik runashkamanta shina rimanashkanchik kichwa shimipi. Maypi saludana munasha ñukanchik kichwa shimipi rimananchik. Chim alli valirin, alli rimashka nisha rikun runakuna ñukanchik shimipi rimapika allimi kanchik saludokuna. Muy, muy, muy importante ñukanchik shimipi rimapika. ¿Crees que hay rituales o costumbres asociadas a los saludos y a las despedidas? Sí, ari. Ari, tiyan shinaypiqa may ñukanchik amigo pura despediusha rimanchik, kayakama nisha rimanchik, wakinpiqa rimanchik alli chishi, ñukanchikwanka allim, allim chishimi rimapi alli. ¿Se utiliza algún saludo especial o alguna despedida en ocasiones específicas? Ari, ñukanchik shimi rimapiqa, kichwa shimi rimapiqa saludokuna importante, ñukanchik shimi shina saludanchik, alli chishi nisha, wakin alli punlla, alli tuta. Ya. Gracias, Slendy, por ayudarme con esta entrevista. Ashkata yupaychani.